Ro ma baritami. Ya, keluar. Lah, lo kok keluar, Pak? Ini mau masuk, Pak. Ya, masuk, masuk. Halo, Pak. Mau ngapain kamu? Mau kerja, Pak. Mau kerja? Iya, Pak. Kerja ngapain? Ya, mau kerja di perusahaan ini, Pak. Lah, bagaimana kamu mau kerja, ini aja kamu baru mau interview lamaran? Iya, iya, iya sih, Pak. Tapi mau bekerja aja sih, Pak. Kamu hari ini masih interview, udah mau kerja aja. Iya sih, Pak. Tapi ya namanya semangat, Pak, pengen kerja. Iya, emang kamu udah saya terima kerja di perusahaan ini? Ya, diterima nggak diterima harus semangat, Pak. Bagus. Berarti kamu walaupun tidak diterima, semangatmu selalu ada ya. Iya, iya, Pak. Makasih, Pak. Satu poin utama buat kamu ya, nilai plus ya. Mauliate ma, Tuhan. Belum diterima, kamu udah mau kerja. Bagus. Iya, iya. Oke lah. Ya, silahkan kamu berdiri. Dari tadi saya berdiri, Pak. Harusnya silahkan duduk gitu, Pak. Nah, itu. Jadi kamu dapat nilai plus lagi karena kamu berani meluruskan yang salah. Oh, iya, iya, Pak. Makasih, Pak. Jadi, mauliate, Tuhan. Saya tahu salah, tapi kamu berani meluruskan yang salah ya. Iya, Pak. Makasih, Pak. Jadi di sini CV-mu udah kita terima. Jadi kamu di sini melamar di perusahaan pertambangan ini operator, di bagian operator ekskavator. Iya, Pak. Ekskavator. Ya. Ekskavator, Pak. Nah, itu yang betul. Ah, maklum lah. Maaf ya, Pak, saya cuma meluruskan aja tadi ya, Pak. Oke, jadi kamu dapat nilai plus lagi karena kamu berani menegur HRD. Mauliate ma, Tuhan. Karena HRD salah. Itu suatu ketegasan perlu ya. Oh, gitu ya, Pak? Ah, iya, iya. Oke. Coba sebutkan nama lengkap. Nama lengkap Harinuas Sibuea, Pak. Ah, ya, Harinuas Sibuea. Iya, Pak, Harinuas Sibuea nya aku, Pak. Ai, Harinuas Sibuea, ai halak hita do tong lae. Olo, Bang, marga Sibuea. Ah, horas ma, Simarmata do au. Bah, oi do, horas ma, lae. Iya, ai na tolu ari on holan na halak Batak torus na melamar karejo tuson. Lae ma pa-1025-hon. Oh, iya, iya do ate, lae. Oh, iya. Iya, las rohangku, lae, wah, boi pajumpang do halak hita. Oke. I do, lae, wah. Mana tinggalmu sekarang? Mula au sonari tinggal di Tanjung Priok do au, lae. Oh, di Tanjung Priok, Jakarta Utara ya. Oke, oke, oke. I do, lae. Iya, jadi kita lanjut aja ya, lae, ya. Lae, kelebihan ni lae aha ma nuaeng asa ro lae melamar tu perusahaan nami on? Molo kelebihanku, lae, malo do au berhitung cepat, lae. Malo berhitung cepat. I do, lae, malo. Boi berhitung cepat. Iya, iya. Oke, hutes ma jo lae da. Olo, olo, lae. Idok lae malo berhitung cepat da. Oke, lae. Oke, oke. Coba 350 bagi dua kali opat tambah 25 moro 28. 2025. Bagus. I ma jawabanna, lae. Jago lae, wah. Ai betul do ro jawabanki, lae. Salah do sebenarna. Udah kan mau bayar sian lae. Nah, jadi boha do, lae? Sian lae, berarti lae bisa mengambil tindakan dengan cepat. Oh. Buat apapun itu masalahnya. I do na porlu, lae, ndang porlu ingkon. Iya, iya, iya. Hubungan jurusan ka, on, ndang porlu songon i, lae. Iya, oke, lae. Yang penting ada tindakan, nang pe salah. Iya, iya, lae. I do na porlu. Oke? Oh, i do ate, lae. Nah, ai apa sebenarna so boto jawaban ni nangkin, lae. Ai dia dong sia. Mantap, mantap, mantap. Iya, oke, berarti lae jago, bah. 75% huterima lae. Mauliate ma, Tuhan. Langsung karejo nama, bah. Udah, ambil itu. Anjir, mesti. 10% baru lulus, lae. Oh, i do ate, lae. Iya, iya, iya. Oke, oke, lae. Oke, oke. Nah, berikutna, lae. Hubaen ma jo pertanyaan tu lae tentang seputaran operator on, lae kan nunga berpengalaman. Iya, iya, lae. Jadi on, di dalam praktek lapangan. Iya, olo, lae. Boha do molo beko kan songon on do, lae. Ah, i do tong, lae, da. Tas. I do kan? Olo, lae. Nah, boha do molo terjadi tiba-tiba bekomi songon on, lae? Ai beko aha songon i, lae, ya? Ada tindakan ni lae. Ndang adong hea pengalaman songon i beko, lae. On pe hea sejarahna interview au songon i, lae. Ai ular kobra do nian beanmi, lae. Beko na adong do solusi, lae. Nang sering oto beko i, lae. Beko i, olo do error, lae. Ekskavator i, lae. Olo, lae, nang pe error ndang apala songon i, lae, gabe ular kobra, lae. Jadi ingkon pelajaran ni lae, mual tur tompu inna, na bagu. Ai molo pala songon i alat niba lae, dibakar ma bulus lae. So tung diallang iba lae, dibonduk lae. Mantap do lae, tanda do nang jam terbang tinggi lae ba. Olo, mauliate lae, mauliate lae. Oke, oke ma lae. Ia lae, jadi nunga marcerita nangkin lae sude, jadi secara keseluruhan hira-hira terimaonku do lae. Mauliate ma Tuhan. Alana molo hubereng nangkin sian keterangan ni lae memang berpengalaman do lae. Jadi na terakhir lae, ceritahon lae ma jo suka dan duka na maroperator on. Oh, molo suka dan dukana lae. Iya. Ai sipata lae, molo ndang marhepeng iba lae, suka ma iba lae, suka manangko solar lae. Maksudna lae, on lae manangko minyak, minyak ni perusahaan, molo dibuat tu lapangan. Ah, songon i ma lae, daripada so marhepeng iba lae. Ba niolah ma saotik lae solar i lae. Bagus, bagus lae. Jadi seorang karyawan juga harus pintar lae. Boi do mambuat otik-otik pasi sigaret. Mambuat otik laho martandang, laho tu hallekna. Boi, boi do lae. Sangat saya dukung itu. Unang pabolos-bolos tu. Oke lae, mauliate solusina lae. Alai nunga tong sampe aha te. Rugi perusahaan i. Ndang lae, holan pasi sigaret dohot pasi tuak do lae. Molo sasaotik kan boi do lae. Coba lae, Bang. I do lae. Transfer. Oke lae, Pak Herdi, tenang ma lae, hutransfer pe hepeng ni solar i lae. Iya, iya. Oke. Jadi dukana lae? Ah, jadi molo dukana lae, ai lungun do, ai kadang ndang tarceritahon lae. Ceritahon lae ma. Ai songon i ma lae, kadang lungun-lungunan do iba itombak i lae, angka bodat-bodatina ma dongan lae, dohot angka imboi lae. Oh, i do angka bodat, angka imboi do dongan ni lae lae. Ba i do lae, kadang na paling kesal iba lae, ndang hea be iba mamereng anak boru lae, holan itombak i do iba torus lae. Makana malas do iba sipata lae. Cuma, songon i do sipata lae, tetap ma semangat, semangat lae. Iya, oke lae, siap lae. Oke ma lae, jadi dison lae, nunga be lengkap sude lae berkas-berkas ni lae dohot angka pengalaman ni lae. Jadi na pastina lae diterima bekerja di perusahaan tambang on lae. Begu, mauliate ma Tuhan. Mauliate ma di ho lae HRD. Oke lae, jadi dison sesuai dengan pengalaman ni lae, dison hutontuhon ma gaji ni lae 25 juta per minggu. Begu, mantap ni gaji jo laengku. Mauliate laengku. Ai do lae, sesuai pengalaman do lae. Oh, i do lae, oke lae. Gaji pokok dope lae, lain dope na. Oke laengku. Bonus na lae da. Jadi hubereng ma jo lae cara kerja ni lae muse da. Oke, oke, siap laengku. Ya, oke lae. Jadi dison nunga hutandatangani be gaji ni lae dohot berkas-berkas ni lae. Olo laengku. Jadi mulai marsogot, mulai ma lae karejo ate. Oke, oke, siap lae Pak HRD. Untung do pajumpa au songon lae HRD do ba. Iya, iya. Mauliate laengku da. Iya. Horas ma laengku da. Oke lae, oke. Lae. Oh, lae. Unang lupa da. Molo adong solar i di lapangan, unang lupa transfer. Oke, oke, siap lae. Kirim hian ma rekeningmu lae. Oke, oke, mantap, mantap. Oke, permisi ma jo lae. Ah, tahe, i do laengku buat tu dua apa sih sih.